Nii. Tere õhtust kõigile. Näitame kohe, kas meil pilt ka. Nii. Tere õhtust kõigile. Minu nimi on siis Mihkel. Täna lihtsalt, kuna ma asun linnast veidi väljas ja internetühendus on siin õhu kaudu ainult, et sellel põhjusel ma siis panen videopildi kinni hetkel, et oleks kindlasti helisüsteem vähemalt töökorras. Nii, aga olgu. Igal juhul alustame siis tänast esitlust ja minu nimi on siis Mihkel. Olen siis pärit Eestist, Tartust ja Skywayga olnud siis seotud juba üle 4 aasta. Tegelikult Skyway nii-öelda investorina ma alustasin, et kui ma ligi 4 aastat tagasi enda tuttavalt selle informatsiooni, nüüd selle tehnoloogia kohta, et mida informatsiooni kuulsin esimest korda, et siis kohe see mind kõnetas ja ma sain aru, et see on väga oluline, väga vajalik idee või mõte, sest toona ei olnud veel, ütleme, töökorras unibusse või unicar või ühesõnaga mudeleid erinevaid, mida oleks saanud kohe otse demonstreerida video pealt, vaid kõik oligi brosüüridel ja selline hästi algusjärgus. Tööstustes niimoodi tehastes oli ikkagi toodetud midagi, et päris nagu null ka ei olnud, et ainult pilt või oli ikkagi päris nii-öelda mudelites ka pilt, aga ükski sõitnud veel radade peal. Ja siis kui ma kuulsin, siis ma sain sellest aru, kõiks ma hakkasin muidugi uurima. Uurisin hästi põhjalikult läbi kogu isikliku veebikabineti sisu, dokumendid, patendid, lugesin kõik võimalike materjale selle kohta, et miks ta nii hea on ja miks ta tuleb ja kellega koostööd tehakse ja nii edasi. Ja siis üha enam ma sain aru, et see temaatika sobib mulle ja ma soovin sellest osa saada ja ütleme, et ka see on ainulaadne, et sellest täna siis tehnoloogiast me saame osa selliselt, või me saame osanikuks siis läbi siis investeerimise. Et tehniliselt rääkides siis põhimõtteliselt me anname ettevõttele laenu ja laenu tagatiseks on siis ema ettevõtte tehnoloogia, ütleme tehnoloogia ema ettevõtte siis osakud, ehk siis pisikesed tükid siis ettevõttest. Ja need pisikesed tükid ühel hetkel, kui me nüüd siin jõuame kommertsprojektideni ja reaalselt nii-öelda tulu ettevõttele tulu toovate projektideni, et siis jõuab see tulu, kuskil 20% on see minu mäletamist mõõda, jõuab siis see tulu ka kõikide investoritene, ehk siis jagatuna siis vastavalt osakute arvuga. Ehk siis selles suhtes on jälle oluline, et mida rohkem meil on osakuid, siis seda parem. No nii, aga jah. Võibolla nii palju ka veel, et olen siis käinud mõlemas ütleme, demonstreerimise sertifitseerimiskeskuses. Üks neist ja esimene asub siis Valgevenes, Marina Gorka, ehk see on Minski lähistel, poole tunni sõidu kaugusel kuskil või nii. Ja seal siis alustati. Ja seal on siis meil tegelikult juba kas 7 või isegi rohkem erinevat rada. Ja mitmeid üle 7 erinev mudeli on näiteks sertifitseeritud juba Venemaa ja Valgevene standardite järgi. Ehk siis tegelikult idapool on samuti, ütleme, töö idapoolega käib ka väga aktiivselt. Et siin on suuresti enamus või paljud eelised on juba nagu eeldused tähendab on olemas. Ja nüüd teine demonstreerimise sertifitseerimiskeskus, mille nimi on innovatsioonikeskus, see asub siis Dubai lähistel Sharjah Emiraadis, ka kuskil poole tunni 40 minuti sõidu kaugusel Dubaist. Ja võt seal on küll siis võimalik, noh, seal on esimene trass on valmis nüüd juba, ta on küll 400 meetrit, aga 3 järgmist trassi, 2 nendes peaksid enam-vähem selle aasta lõpuga valmis saama, ja siis kolmandega läheb veel natuke aega. Aga kokku tuleb siis 4 trassi ja kõik need järgmised trassid on siis praeguste plaanide järgi 2,4 kilometri pikkused. Ehk siis siin kohal ka hea teada, et mida pikem on trass, seda suurem saab ka kiirus olla ja kiirendus. Et selles suhtes on oluline ja mis kõik sinna tulevad, et see on ka fantast. Aga ma näitan mõnda pilte ka, et see on siis teise trassi ehitus, mis praegu käib.
Et siin on näha, ütleme see jaam, põhitugitala siis. Ja siin siis käib siis kõrval oleva trassi, mis saab siis nii-öelda depoo osaks, ehk siis kus hakatakse hooldama sõidukeid. Ja see on ka lahes kaivi puhul, et ongi, et kui on üks trass, mida mõõda sõidab, siis sealt tuleb siis paraleel liin. Ühel hetkel, nüüd kui on vaja näiteks hooldust või laadimist mudelitel, siis nad lähevad siis seda teist liinipidi siis jaama, ütleme seisma. Ja see on ka üks eeliseid, miks näiteks, kui on tipptunnid, et siis tipptunni ajal saab sealt jaamast tulla välja näiteks korraga 100-150 sõidukit, mis kõik teenindavad inimesi, nii kaua kuni jätkub, ütleme seda suurt rahva voogu. Ja kui see raugem hakkab õhtustel tundidel või ütleme seal päevasel ajal, et siis nad saavad jälle teenindus oma tagasi minna, ehk siis ei tehta tühi sõite ja ei raisata niisama ressurssi, nagu me täna näeme hästi palju. Nii, aga nüüd ja üks nendest uutest radadest hakkab siis, on siis mõeldud konteinervedu teaks ja konteinervedu nagu ka pildil on näha, siis selles suhtes ta saab hästi unikaalne olemas, ta sõidab üle 100 km tunnis, maha ja peale laadimisaeg jääb alla 1 minuti ja ta saab sõita nii peal rööpapealselt kui ka rööpaaluselt. Aluseliselt, ehk siis topelt efektiivsus võrreldes näiteks trammitee või raudteega. Ja no, muidugi kiirused üleüldse, keskmiselt kiirus on väga madalad rongidel, laevadel ja ütleme rekkadel samamoodi. Ja nad kõik ikkagi mingil määral, kõik peale Skyway on siis seotud ka esimese tasand, ehk siis kõige sellega, kus meil kogu infrastruktuur täna maailmas üles ehitatud on. Ehk siis Skyway üks suur eelisid on ka see, et me läheme ja asume teisel tasandil, ja seetõttu siis me nii-öelda see jääb puutumata esimese tasandi infrastruktuur, ehk siis palju vähem liiklusõnnetusi, ohtusid, ummistame seda ja ummista siis Skyway tehnoloogia näiteks ka siis liiklust. Aga mõned pildid veel, näitan erinud nurkadel, et selline hakkab siis see välja nägema. Täitsa vahva. Ja eeldatavasti siis selle aasta lõpus või siis uue aasta esimeses pooles on juba ka näha. Ja siis seda kõike. Nii, vinge. Aga olgu, näeme nüüd meie põhiosa juurde. Ja kõigepealt piilume ajalugu, et ligi 100 aastat tagasi üks kunstnike visionäär siis kirjeldas maailma või tuleviku 100 aasta pärast, ehk siis enamähem tänast ajaperioodi sellisena, nagu te näete slaidil. Nüüd, kui ma ise ümber tõlginda, siis minule meeldib alati mõelda selle pildi juures seda, et ka siin on näha, et on erinevad autod, saanid, bussid, trammid, kõik võimalikud tehnoloogiad, et ka tänapäeval meil on olemas meeletu tegelikult pagas erinevaid esimese tasandi transporditehnoloogiad, nii elektrilisi kui veel sisepõlemismootoriga töötavaid, nii rõõvastel olevaid, aga ja isegi maa-aluseid. Kuid vaadates nii-öelda suur pilt linna, eriti veel kesklinna piirkondi, siis me näeme, et ummikud ainult kasvavad ja veel eriti kui me räägime suurlinnades Pariisis näiteks või Roomast, et seal Pariisis tean, et üks tuttav rääkis, kui ta autoga läheks, siis ta sõidab kindlasti kuski 1,5 tundi äärelinnast tööle, sest lihtsalt nii meeletud ummikud on, sellepärast käibki metrooga. Ehk siis need probleemid ja väljakutsed ainult kasvavad. Ja no, ei ole võimalik lihtsalt vanu või nii-öelda uusi või vanu maju maha võtta, et teesid laiendada. Nüüd tuleb leida teine lahendus ja no, tegelikult ainuõige lahendus ongi siis kolida teisele tasandile. See teeb ka Skyway. Aga inimesed on siis proovinud iseenesest seda mõtet mõlgutada, tehnoloogiaid luua, et on seda tehtud tavalise raute ja transporditehnoloogiana lihtsalt kõrged nii-öelda üleminekud ehitatud sillalaadsed siis. Või siis näiteks monorail on üks populaarsemaid, ütleme, mis on levinum, kuigi ta ei ole väga levinud, aga ta on ikkagi üks levinumatest teise tasandi transportidest. Ütleme, kõisraute siis on teine, aga tulest tuleb veel juttu. Igal juhul monorail siis, ütleme, võibolla keskendumine korra sellene, siis see on ka sarnane, Skyway ka mingis mõttes, ütleme, sarnasem kui paljud teised juba loodud tehnoloogiad, mis teisel tasandil sõidavad. Aga no, kui vaadata sellele peale, siis on juba näha, kuidas need tugitalad esiteks on
noh, nii massiivsed ja asuvad hästi lähestikku, et nad suudaksid seda suurt massi üleval hoida. Seal praktiliselt iga 15-20 meetri tagant peab olema uus tugitala. Ja muidugi teeb hästi palju lärmi, tehnoloogia siin on oma juht ja kiirused jääb ka madalale, et mul on isegi üks võrdlustabel toodud. Et siit pealt on hea näha, et põhimõtteliselt siis noh, USD siis on Unitsky String Technology või Transport ja siis monorail, et no juba raja pikkus, et ühe puhul on see ilma piiranguteta. See tähendab, et Skyway ja ka Dr. Anatoli Unitsky, kes siis Skyway loojan, et see tema nagu mõte on olnud no juba ammusest peale ehitada sõike transnet võrgustik, mis ühendab miljoneid kilomeetrit siis, et oma vahel ühendab siis miljoneid kilomeetrit teise tasandi transporti teid, mida mõõda siis saaks kõik kaubandus ja ütleme inimeste liikumine toimuda. No monorail puhul on see näiteks kuni 50 kilomeetrit siis. Maksimum kiirused. No me teame tegelikult, et Skyway puhul siis ülikiire transport on võimeline kuni 500 kilomeetrit ja isegi enam liikuma. Et loodetavasti me ühel hetkel näeme ka selle trassi siis katsetused ja kui ülikiire transport peaks valmis saama, siis toob tähistab ka siis 15. Etappi lõppu. Ehk siis sellest hetkest alates peaks hakkama ka siis näiteks dividende laekuma äriplaani järgi. Nii, aga tagasi kiiruste juurde linnavaheline kiirused, näiteks nagu praegu on siin Unibus pildil vasakul, ka unikaarid, siis sõidavad kuni 150 km tunnis. Ja. Nii, ja siis teine või järjekordne oluline uuendus on ka see, et kõik mudelid on ise sõitvad. Ehk siis ei ole juhti, keegi, kes nii-öelda piloot on koha peal, vaid on eraldi siis üks depood, võitame juhtimiskeskused, kus siis saab juhtida. Ja seegi see on huvitav fakt, et ei pea olema igal rajal oma juhtimiskeskus, vaid ongi nagu lennukitel, ütleme lennujaamas, on üks juhtimiskeskus, millest saab mitmeid erinevaid radu siis kontrollida ja vaadata, et kõik sujuks ja toimiks. Siis ja nüüd need viimased kaks punkti siis intervall ja siis läbilaske võime nii-öelda, et see võibolla ongi siis seotud kõige rohkem sellega, mis ma ka enne kirjeldasin, et meil on võimalik näiteks panna erinevad mudelid siis seisu olekusse, passiivses olekusse, kas siis laadima või tehakse hooldust või nad lihtsalt ootavad ja nii kui tekib siis rahva liikumine suurem, näiteks tipptundide aeg, hommikused ajad või siis peale tööaega, siis rahvas või ütleme tulevad mudelid siis depoost välja, varudepoost ja saavad teenindada väga efektiivselt kõike neid nii-öelda, keda on vaja teenindada ja sellepärast on ka 20-50 sekundid, ehk siis maksimaalselt me saame põhimõtteliselt iga mudeli panna üksteise järel liikuma 3 sekundi järel. Ja et iga 3 sekundi tagant jälle uus mudel läheks, jälle uus unikaar, jälle uus läks jaamast välja, aga lihtsalt peab arvestama inimeste peale ja maha tulemise ajaga. Et see ongi see põhiline tegur. Ja siit siis see ka aeg tuleb. Ja muidugi kuni siis 500 000 reisijat päevas. Et see on ka tegelikult päris võimas. Põhimõtteliselt on isegi rohkem suudavad teenindada kui metrood tänapäeval. Eriti kui me räägime sellest, et me saame üksteise külge, siis uusi mudeleid üksteise külge pookida, niimoodi, et me saame pikemaks teha, et minu mõelest Sarsias peaks tulema ka üle 100 inimese mahutava mudeli nii-öelda testimine siis ütleme lähiajal kaua. No muidugi eeldused, et trassid kõik õigeks ajaks valmis saavad, aga praeguse seisuga siis selle aasta hilis sügis, ütleme selle aasta lõppu, aasta algus peaks siis saama juba järgmised 2 trassi ka seal valmis. Aga Saksamaal on näiteks selline Wuppertal sõike masin olemas. Siis mõelda näitan ma nüüd siis Hiinas näiteks sõike. See on ka nagu tramm, lihtsalt on tagurpidi rippub, aga oma tehnoloogiliste aspektide poolest on täpselt nagu tramm. Ja siis muidugi kõisraute, jah. Tasakpoolne tegelikult need meetodid on juba tuhandeid aastaid olnud kasutuses. Vanasti lihtsalt kivid, puud ja kõied, millega kaupa ja niimoodi transporditi suuremates kogustes. On nüüd üks iidseid teid, olen näinud. Aga tänapäeval ütleme seal paremal üleval
kõisraudtee, et ta iseenest on väga äge, ma olen taga sõitnud, ta on selles äge, et ongi turismikas, turistide atraktsiooni mõistes väga nagu lahe, siis ta asub kõrgel, siis on näha linna. Ja, ja ma arvan, et need ongi need plussid, aga kui me nüüd räägime ja võrdleme Skywayga, võime näiteks tahame reaalselt lahendada liiklusprobleeme tänapäeva siis metropolides või linnades, et siis no, sellega ei ole seda võimalik teha, sest on nii aeglane, lihtsalt on 15-20 km tunnis maksimum kiirus ja, ja no, peamine tegur ongi tal see nagu siin paremal pildilgi on nii-öelda need suusakuurortide süsteemid, et see ka toimib samamoodi, et põhimõtteliselt siis see kabiin on ise kinnitunud tugevalt siis kõis raute külge, põhimõtteliselt nagu keevitatud sinna ja liigub siis see kõis nii-öelda, ehk siis see mootor seal otsas keerab kerib siis kõit niimoodi, et jah, masinad ise ei liigu raja peal, vaid rada ise liigub siis. Et see ongi peamine kõige suurem erinevus siis Skyway ja siis ütleme selle tehnoloogia vahel. Muidugi on kallim ka, kohati kallim kui Skyway, sest ta peab olema vist niivõrd kõrgel. Jep, ja siin siis ongi näha Skywayd. Pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna, et tõesti fantastiline, selles fantastiline tehnoloogia. Ja, ja no, mis on jällegi suur eelis teiste transporti tehnoloogiate ees, mis teisel tasandil on, on see, et siin saab nii peal, reelsi pealselt liigelda kui ka reelsi aluselt. Aluselised ja tugitalad, no, siin on jäetud pikemad vahet, kus mõni seda meetrit, aga tegelikult kui me viime ta veidi kõrgemale ja on kergemate transportide, ongi unibussid ja unibaigid ja ütleme ei ole no, see raske merekonteiner, et siis saab isegi tugitalad kuni mitme kilomeetri kaugusele paigutada oma vahel, ehk siis vahepeal ei olegi mitte midagi on tükk-tühja maad, siis on järgmine tugitala, aga see eeldab vähe rohkem kõrgust ja kergemaid masse. No nii, nii et tere tulemast nüüd uud ajastusse ja nüüd me täna me siis püüame läbi vaadata 7 punkti, miks Skyway on siin siis ja räägime siis just tehnoloogiast. Ja eelmise korra oleme rohkem uudistele keskendunud. Aga vaatame siis. No, muidugi innovatsioon, tõesti, ta on pandud kokku lihtsalt, ta ei ole selles suhtes midagi uut oma materjalide poolest või et oleks mingi kuul nanotehnoloogia midagi, et seda mitte. Ta on lihtsalt tänaseks teadolevatest tehnoloogiatest ja teadmistest on pandud ta kokku uut moodi, nii nagu ei ole mitte keegi teinud ja see on ka patenteeritud see meetod, et see trass ise on ju põhimõtteliselt nagu sild, et tal on eelpingestatud trossid sees. Ja siis need eelpingestatud trossid tänu sellele ta juba saab püsida niimoodi, et tugitalasid ei ole vaja nii tihedalt näiteks paigutada. Ja kõik muu on juba siis arhitekti ütleme ja disaineri, tegelikult Junitski siis nii-öelda pärusmaa, et muutada voolujooneliseuseks ja kuidas kõik see no, ütleme, energiajuhtimine seal käib, sest on ju elektrifitseeritud, ütleme, tal on oma ütleme, tal on, mitte trassi on nagu otsalt elektrifitseeritud, vaid tal on oma aku, oma ratasmootorid liigub ise, mudel ise liigub siis raja peal või rajal ja ta tarbib siis elektrienergiat selleks, et seda teha. Aga noh, kõik võimalik päikesepaneelid on tänaseks teada ju tuulevoogeneraatorid, mida saab kõiki nii raja kui masinate külge kinnitada, et siis nad saaksid pidevalt juurde energiat toota. Ehk siis noh, teoreetiliselt me võiksime täitsa autonoomseks ta saada küll. Välja arutud siis lihtsalt mehaaniline pool, kus on vaja midagi putitada või siis parendada. Nii, aga 2019 käisime siis Eesti delegatsiooniga nii-öelda või Eesti siukse seltskonnaga investoritega ja oli ka seal Skyway juhatuse liikmed osad, Skyway Community siis. Ja käisime siis ise koha peal Valgevenes, väga vahva päev oli, kõikid rahule ma tean. Ja saime siis sõita ja katsetada siis erinevaid mudeleid, et ka mina kaasa arvatud sain siis sõita ja liigelda näiteks Unicariga, mis seal üleval on kuskil 12-15 meetri kõrguselt oli. Väga vahva kogemus oli, sõike sujuv kiirendus, madal müratase, mõnus oli välja vaadata, et noh, oli aru saada küll, et on veel selles algusjärgus, et seda alles minu teal see rada mitte väga ammu. Aega tagasi too hetk oli püsti pandud, ehk siis ta ei olnud seal nüüd aastaid sõitnud, vaid ikkagi uus ja uus mudel ka seal juures, et selles suhtes oli hästi lahe kogeda seda. Aga no see, mis täna on muidugi, on juba jälle teine,
teine maailm, et selles suhtes oleks seal huvitav käia võibolla tõesti üks stiil Araabias ühel hetkel, kui on võimalik ja minna vaadata seal ka, kuidas need uuemad, nii-öelda uuema generatsiooni mudelid juba kõlavad ja toimivad, aga juba siis ta oli väga, väga vinge. Ja kui mõelda vaid, siis 2015 tegelikult oli aasta, kui oli see kõik täiesti tühi plats, tanki polygon ja sellest hakati siis tegema, pandi kopp maasse. 2015 aasta hakati esimese trassi tegema ja nüüd ja ainult 4 aastat hiljem tegelikult või isegi vähem oli siis juba välja nägemine tegelikult suurepärane. Ja see on kõik ka suuresti tänu siis investoritele, tänu meile kõigile. Aga nüüd sisu ise, ja, et siit on näha ka üks väljalõige. Eelpingestatud trossid on siis üks vihkudena seal sees, siis on eri täidis, betoon on see siis. Selle täidise seest saab veel, ütleme enne täitmist saab veel sinna paigaldada, siis kõride sees olevad erinevad kaabeldused, kas elekter või side või valguskaabel, mis iganes paras ja kohe on kuskil ja saab siis seda trassiga selle jaoks näiteks kasutada. Ja teoorias nii-öelda. Aga jah, selline ta välja näeb, et hästi vahva ja neid, nagu minna ütlesin, et neid saab üksteise külge panna mudeli erinevaid osi siis päris pikalt, ehk siis saab ka suuremaid vajadus on niimoodi, et 100 inimest korraga läheb peale ja alla. Ja nii, ökoloogia. Seda pilti me korra nägime. Aga probleem on täna sellega, et meil on tohutu liigtarbimine, liigtarbimine, aga tarbimine on väga suur. Praktiliselt igal täiskasvanul juhi loaga inimesel on oma auto ja Eestis me võibolla nii palju märkasta, Tallinnas kindlasti tegelikult märkame juba Tartus ka mingil määral ja võibolla mõnedes suurtes linnes mingitel aegadel veel, aga kui me läheme kas või Ameerikasse või ütleme Euroopa suuremad linnad, et siis on kohe seda märgat, et tohutumas liikleb igapäevaselt. Ja need on ja nende sellega kaasnevad lihtsalt uued väljakutsed. Ja need väljakutsed on vaja lahendada ja sellest ma alguses rääkisin ka, et ei ole võimalik lihtsalt igal pool lihtsalt uusi teid teha, et siis sellepärast otsitakse alternatiivseid lahendusi ja teisel tasandil minek on tegelikult üks parimaid võimalusi täna. Suur osa nii-öelda tekitada liiklemine, siis ütleme, mugav liiklemine teisel tasandil. Sest et näiteks on ju võimalik ka Skywayga autosid transportida. Kui on pikemad vahemad, ei pea sõitma seda autoga läbi, vaid sõitakse spetsiaalsetele auto nii-öelda platformidele, see viib ise kohal. Et ka selline võimalus on olemas. No ei ole üldse, kui rääkida nüüd suuremast plaanist veel, mis siin Euroopa Liit mõtleb ja ütleme, Euroopa Liidu liikmesriigid, mitmed seoses siis kõige selle rohepöörde ja nii edasi on ka plaanis, et muuta ütleme kesklinna piirkond järjest rohkem autovabamaks. Ehk siis ühel hetkel suure tõenäosusega juhtub selline olukord, kus me tuleme Tartust Tallinna ja Tallinnasse jõudes me teatmata edasi enam autoga ei saagi. Mis iganes moodi seda piiratakse, kas saab trahvi näiteks, kui liiklid edasi. Või siis, jah, ühesõnaga nii-öelda automatiseeritakse, aga see tähendab seda, et me põhimõtteliselt jätame ülemist juurde, seal on siuke parking zone, siis seal saame, nüüd me oleme selles alas sees ja me saame seal tellida enda läbi ka transporti, näiteks, et tahame minna ülemist juurest kesklinna, ütleme sinna näiteks Euroopa hotelli juurde või kuhugi kino juurde või ja siis tuleb meile kõigepealt järele ise sõitev buss. Ei olegi juhti peal, astume selle peale, siis ta viib meid jaama. Seal näiteks nagu rongi jaama moodi või ütleme Skyway jaam, siis ülemiste kuugi terminali. Ja siis seal me hüppame maha, lähme kohe ülesse, saame valida näiteks selle, kas peame ise valima, enam ei pea valima, hüppame siis Skyway mudeli peale, Skyway mudeli meid järgmisse kohta. Seal hüppame jälle maha ja seal annab näiteks suunised, et jaluta siit, kui tahad võtta tõuks näiteks või mine rattaga või siis ongi ise liikub buss näiteks ka võimalik. Et selline mehanism ilmselt ühel hetkel toimuma hakkab. Aga jah, et seda veel elavdada, seda nii-öelda rahvastiku ja liiklemise teemat, siis näiteks olengi see ükski pildi toonud. Jaapanis on eraldi inimesed palgatud, neid kutsutakse pusheriteks, ehk siis lükkajad. Ja nende siis ülesanna viimased inimesed, kes ise omal jõul peale ei mahu rongile või metroole, et siis nad suruvad nad viimased inimesed lihtsalt ise peale, et saaks uksed kinni minna. Et võt selline töökoht on Jaapanis võimalik
see endale saada, kui suga jah asi huvitab. Et päris crazy. Ja no muidugi CO2, mille minimaliseerimise suunas me liigume. Et ühelt poolt nagu tundub see väga karm ja kiire. Kõik need 2030 aastaks ja 35 aastaks, et üldse CO2 põhimõtteliselt ei tohiks nagu juurde toota, seadmeid, mis seda toodavad. Aga noh, teiselt poolt midagi teha ei ole, et see suund sinna on võetud ja õnneks on Skyway täiesti õige rajal kasutades siis elektrit. Nii ja siis tuule, ütleme, ökonoomsus alla käib ka kindlasti ja ökoloogilisus alla siis energia tarbimine. Tal on selle, et esiteks Skyway on voolujooneline. Ehk siis tasub esiteks juba tema kerekuju ja teiseks siis näiteks auto puhul tekib siuke asi nagu ekraani efekt. Ehk siis asfalt on auto rehvidel ja kui tuul tuleb, ninast läheb siis nii-öelda auto alla, et siis seal tekib tuuletakistus. Aga kuna Skyway puhul mudelid asuvad teisel tasandil reltside peal, et siis reltside alt saab vabalt see õhk jälle läbi liikuda ja oluliselt väiksem on tekib tuuletakistus, et selles suhtes on isegi kuskil ja ligi 10 korda siis madalam siis tuuletakistus ja tänu sellele ka säästlikum nii-öelda kütuse kulude poolest tuluselt säästlikum tehnoloogia siis. No ja rääkimata siis sellest, et täna et teha teid, kas on endas Rail Balticut ehitada, siis oleks on vaja võtta terve raja ulatuses mets maha, nii palju kui ta seal on. Siis selleks on vaja kaevata ligi 7 meetrit sügavust, siis on vaja karjääre, kus me saaksime materjali täita siis uuesti seda lahti kaevatud nii-öelda rada, mille peale siis rongi tee tuleb ühel hetkel. Siis kui see on täidetud, siis saab alles hakata siis pihta nii-öelda raudtee veltside paigaldusega. Ja siis muidugi mõlemal pool peavad olema kaitseaiad või turvaaiad nii-öelda, siis turvatee on ühel pool raudteed alati. Ja see kõik vaja pooldust järjepidevalt, ehk siis Rail Baltic puhul öeldaksegi, et ega nii meie ega meie järeldulased põlved ilmselt mitu generatsiooni ei suuda seda tagasi seda koormust nii-öelda tasuda, et see on päris ränk. Skyway puhul tegelikult metsad otsid takistuseks ei ole, mida kõrgemal muidugi paigaldame Skyway, siis seda kallim on, aga kuni 100 meetrit siis on võimalik tegelikult Skyway mudelit liikuma panna. Ja teine teema on see, et isegi kui peab ajutselt võtma on ju siis metsa maha, siis Skyway trassi all teispidi saab jälle elu nii-öelda käia. Et on kas madalamad taimed või mis iganes muul moel, et ei kaeta lihtsalt ära kas asfaldi või raudteega ja on nii-öelda nagu surnud maa. Ja siis kõik võimalikud muud, ütleme, takistused, mis tee peale ikka tekivad, kas kõrbes on näiteks tormidesti sage nähtus ja sellega seoses on siis tulebki nii nagu paremal pildil on näha, teed kõik liivavalli täis, sellest üle saavad siis jeepiga autod, aga jällegi tohutu ressurss, mis läheb, et seda kohe hooldada. Ja vaatame nüüd siin, super, selles suhtes, et Skyway me saame jällegi linnu-linnult, me ütleme sellistele kõrgustel nagu praegu pilt siin on kujutatud ette, ma arvan, et see on ikkagi 50 meetrit rohkem, et siis ka tugitalade vahed muutuvad oluliselt kaugemaks üksteise suhtes, ehk siis me saame praktiliselt 500 meetri kaugusele, kilomeetri kaugusele paigaldada niimoodi, et järgmise tugitala siis ütleme, mis siis hoiab trassi õhus. Ja linnu nennud ütleme, paigaldada seda ja liigelda, siis ka Indias on indeks ministritest, endistest ministritest ütles, et 8-tunnise tee saab alla tunniga, 35 minutit äkki saab siis Skywayga läbitud, et selles on fantast. Seal on ka siuke mägised teed, kitsad, sinka-munka, hästi väiksed kiirused ja palju inimesi. No ja loomulikult ei ole ükski jõgi ega vesi isegi ookeanid takistuseks teatud määral, et nüüd saab hästi sügavale viia, kilometri sügavusele saab samamoodi paigaldada trasse. Et see on jällegi vajadusel saab, aga tootud ressursi rohkem. Et lihtsalt aga jõed, järved, meri, et need on kõik isenesest lahendatavad ülesanded. Nii, vaatame turvalisusega ära ja siis järgmine kord me vaatame siis 5., 6. ja 7. punkti ära. Aga turvalisus all, esiteks me asume teisel tasandil, see on juba minu mõelest ülimalt oluline ja peamiseid punkte, miks Skyway on nii veel palju turvalisem,
kui tänapäeval kõik muud, ütleme, lahendused, mis maapinnal liiklevad, ongi nimelt see, et me lihtsalt ei põrka kokku mitte ühegi teise tehnoloogiaga, vaid me asume kõrgemal. Siis on meil oma nii-öelda süsteem, ehk siis see seade seal trassi peal, et kui ta põhimõtteliselt piltlikult öeldes tagurpidi 180 graadi keerata, siis ta ikkagi püsib, et ta on aga ämblik, et ta on hästi tugevalt selle trassi küljes kinni. Et see on järgmine turvalisuse sõike aspekt. Ja siin on mõned pildid ka näha, et hästi äge näeb peale see disain välja kõik selle Araabias ja võtavad sellised nad tulevadki. No, vähem sinna. No, vasakpool on juba ka loodud. No ja muidugi turvalisus on siis automaatne intelligentne süsteem, ehk siis 360 graadi kaamerad, samamoodi sissevaatamiseks kaamerad, mis pidevalt kogu aeg ümbrust siis jälgivad ja andmeid koguvad, hindavad riske ja nii edasi, ehk siis kui mingi seade või objekt või midagi peaks tahtlikult sattuma tee peal ette, siis ta ka automaatselt pidurdab selle ära analüüsib. Et see on jällegi üks suur eeliseid. Ja kui midagi näiteks seadmega juhtub, siis on teine samasugune, noh, unibussid on üldiselt, ühel rajal on palju neid unibussid, siis neil on sellised elementid ees ja taga, mis oma vahel kattuvad, ehk siis nad saavad kas tõmmata või lükata siis teise prikis oleva seadme jaama. Ja kui mingil põhjusel näiteks ei ole see võimalik, et siis on igas mudelis on istmetall ka sellised spetsiaalsed kinnitused, ehk siis sellised traksid, mis käivad ümber keha ja siis sellised, vaatan, kas järgmise pildil on paremegi ja võt, siin on näha sellised valge karbik, et see käib ülesse konksuotsa ja siis seal on kõik juhendid kenasti peal, see pannakse ümber keha, et see sama mees demonstreeris ka, et sellest tehti video, et soovitan teid sa vaadata, kui üles leiata. Jällegi isiklikus veebikabinetis on see olemas. Et selle pealkirjaga otsides peaks üles leidma küll uudiste poolt. Igal juhul ja ta lõpus veel pidurdab mõnusalt see seada niimoodi, et ei põruta midagi ära, vaid hästi mugav. Võt, ja, nii et see oligi tänaseks lõpetuseks. Et igal juhul oluliselt turvalisem kui see, mis täna tehakse Pakistanis ja Indias ja siis ütleme Lõunamaa riikides. Et seal kindlasti oleks Skyway väga hea abivahend. Nii. Oi. Siis aga ja omalt poolt soovin kõikidele siis ilusat nädala teist poolt. Algavad ütleme nädala teist poolt ilusat õhtud ja kohtume siis uuesti juba 11. oktoobril samal kellal ja siis räägime jälle rohkem natuke uudistest ja puudutame siis neid 7 punkti, eriti neid, mida täna ei saanud rääkida. Ja ka teisi, ehk siis jääb rohkem aega, siis natukene põhjalikumalt saab jälle selgitada. Nii et suur tänu veel kord tulemas kõikidele ja kohtume siis juba 2 nädala pärast.